Das Radikal. Jæja, hversu margir hérna kannast við þennan gæja? Æ, ég veit ekkert hvernig ég ætla að kjósa. Veistu, mér er bara alveg sama, ég held ég sleppi í bara að kjósa. Hvað sem að því líður þá þekki við flestir fólk sem að ákveður að kjósa ekki. Og ástæðuna fyrir því að fólk kýsi ekki eru örugglega mjög margvísilegar. Svona að það algengasta sem að ég heyri er yfirleitt eitthvað á borðið. Skiptir ekki máli hvern maður kýs, ég meina það breytist hvort sem er aldrei neitt. Ég er mjög ósaman á þeirri staðhæmingu að það breytist aldrei neitt. Ég held reynda líka að flestir sem að segja þeir ætla ekki kjósa að því að það breytist ekki neitt er ekki að þeim virkilega finnst eins og ekki breytist. Það er meira bara að breytingarnar sem eiga sér stað innan samfélags eru aldrei breytingar sem að þeim vissu vera jákvæðar fyrir sig. Þannig að þau láta það eiga sér að kjósa þess vegna. En hvað sem því líður, þá skulum við aðeins tala áhrifin sem það hefur ef að fólk kýsi ekki. Og það er að segja, sérstaklega, augljóslega, hér á Íslandi. Og eins og þið lásuð á titlinum á þessu myndbandi. Ef að þið kjósið ekki, þá eruð þið mjög mikið að leggja sjálfstæðisflokknum lið. Og ég meina, ef það er það sem þið viljið gera, þá náttúrulega er betri lausn til þess að veita sjálfstæðisflokknum lið, að bara fara alltaf lið og kjósa hann. En samt, sjálfstæðisflokkurinn græðir mjög vel á hverju atkvæði sem er ekki greitt. Hvers vegna? Leið mér að útskýra. Ímyndið ykkur í smástund að kosningabærin menn og konur á Íslandi væru einungis 100 manns, auðveldra að reikna þannig. Og ímyndið ykkur að hver og einn einasti kjósandi, sett allir 100, fara og kjósa, það þýðir að það er 100% kosninga, hvað heitir það, kjörnýting, kjörsókn, 100% kjörsókn. Og segjum síðan að í næstu kosningum þá eru 10 af þessum kosningabæru einstaklingum sem ákveða að kjósa ekki af guðmávita og hvaða ástæðum. Það þýðir að þá eru bara 90 sem kjósa og þessi 90 atkvæði, þau eru samt sem aður 100% atkvæðana. Og seinustu áratugi þá hefur sjálfstæðisflokkurinn alltaf fengið einhverstaðar milli 20-40% atkvæða í öllum kosningum. Og eitt sem þið verið átt ykkur á að þessi 10 sem ákvæða að taka ekki þátt í kosningunum, enginn þeirra hefði nokkuð tíman hvort sem er kosið sjálfstæðisflokkinn. Vegna þess að sjálfstæðismenn eru rosalega duglegir að kjósa. Þeir trúa, þetta er svona smá vera generalisera hérna, aðeins að auðvitað eru mjög margir sem að kjósa einu sinni sjálfstæðisflokkinn en missa síðan trú kjósa eitthvað annað en annað fargaskipi til framsóknar, eða jafnvel samfylkingunar eða með þess að viðreisnar, en hvað sem því líður. Almennt sé þá heldur sjálfstæðisflokkurinn mjög vel sína. Sjálfstæðismenn, það eru oft, sjálfstæðismenn eru mjög svona fjölskylduhygginn flokkur oft á tíðum, mjög algengt er að foreldrar eignast börn og þeir eru sjálfstæðismenn, þá ala þeir af sér, sjálfstæðismenn framtíðarinnar og svo framvegis. Þannig að það er ekkert vandamál fyrir sjálfstæðismenn að fá fólkið sitt til þess að kjósa. Þeir geta alltaf ráðið sér á það. Þeir munir kannski ekki alveg alltaf á hverju ári kjósa sinn flokk. Þó, það má nú færa rök fyrir því að þau ár sem að sjálfstæðisflokknum gengur verr í kosningum séu þeir sem að kjósa þá einfaldlega að kjósa ekki frekar en að kjósa eitthvað annan flokk, en ég ætla að leyfa mér að giska á að það sé ekki tilfellið. Í minni reynslu þá eru sjálfstæðismenn rosalega ástríðufullir fyrir rétti sínum til þess að kjósa. Þeir nýta þessi atkvæði og þeir eru mjög góðir í að fá aðra til þess að nýta þessi atkvæði. Ég meina, lítið á Facebooki ykkar, hversu margir af sjálfstæðismönnum sem þið þekkja eru alltaf að posta auglýsingum hans Bjarna Ben eða Bjarna Ben að baka köku eða bara XD fyrir framtíðina, fyrir eitthvað, hvað sem það er sem að slagurðið þeirra í ár, eitthvað algjörlega innan tómt helvítið skjaftaði. Ég er ekki að segja að allir aðri flokkar séu með einhver dýpri og betri slagor. Þeir eru það ekki. Ó nei, íslenski stjórnmálaflokkar upp til hópa sökka balls þegar kemur að því að auglýsa sig með einföldum slagorðum. Sjálfstæðisflokkurinn er bara einn af mjög mörgum
sekum aðlum í því dæmi. Þannig að ég er ekki að segja að sjálfstæðismenn séu sérstaklega lélegir eða komið með léleg slagorð. Allir stjórnmálaflokkar eru það. Það er bara þannig, sorry, þið öll sökkið. Jóhann hefur talað. Hvað var þetta myndband aftur? Ég er ekki að segja að þið endilega verðið að kjósa eða ég er ekki að segja hvert þið kýst. Ég trúi því að þið taki ykkar eigin ákvarðanir óháð því sem að ég segi. Þannig að, en mér langaði bara að útskýra fyrir ykkur, ef ykkur vantar ástæðið að kjósa þá þetta ástæð sem er ekki alltaf mikið talað um, það er að þegar þú ert að ákveða að kjósa ekki til að gefa skít í kerfið, þá ertu fyrst og fremst ekki að, þá ertu ekki neitt að gefa skít í neitt kerfið. Þú ert fyrst og fremst að gera það auðveldara fyrir sjálfstæðislokin að vinna í kosningunum. Ná, og ég meina, ef það er það sem þú vilt gera, þá, aftur, af hverju ferðu þá ekki bara út og kýsna? Hljómar eins og meiri lógik í því, ef þú vilt að sjálfstæðislokurinn náði meiri hluta, en það er þitt mál. Bara hafðu þetta í huga að þú kýst ekki að það að kjósa ekki er í raun líka að kjósa. Við erum öll þáttakendur hvort sem okkur líkar betur eða verð. Við komumst bara ekki hjá því. Takk fyrir.